Vauv Thaiv, kuv tus ua txiv kuv saib mas thaj chaw no yog ib qhov chaw zoo kawg nkaus li. Yog hais tias muab koj txiv coj tuaj tso rau ntawm no ntshe ntej qab koj lub neej yuav zoo nrog xwm teb xwm chaw ntag. Es koj tus ua nyuam ne, koj puas pom zoo li ntawd thiab? Txiv, yog hais tias koj tus ua txiv koj twb saib pom qhov no yog ib qhov chaw zoo looj mem kawg no, ces ua li koj tus ua txiv hais lus mas. Nuj Toog thiab Sis Loob, yog hais tias neb xav kom neb qua vaj qua tsev dav zoo nyob lwj lug no ces rau siab khawb no, khawb ntawm no ntag. Txiv ntxawm, es koj yuav muab kwv Sis Loob wb faus nrog yawg tiag tiag los? Thov koj txiv ntxawm, thov koj txhob muab wb faus li no. Txawm koj yuav xav kom wb ua li cas los thov koj hais, wb mam ua raws li koj hais os txiv ntxawm. Thov koj thiab os. Nuj Toog thiab Sis Loob, tsis tas neb yuav quaj thov neb txiv ntxawm los, ob niag me nyuam ntsuag siab dub siab phem li neb ko, kav tsij rau siab khawb lub qhov kom tob zog, es yuav coj neb yawg tuaj nej thiaj li yuav tau qua vaj qua tsev dav nyob. Kav tsij khawb los mas. Os, me tub Vaj Thaiv thiab Cuam Nom Tub, ob niag me nyuam no es me aiv tag npaum li no, peb muab txiv ntxawm Soob Lwm lub niag cev noj li no rau ob niag ntshe, ob niag me nyuam no yuav ev tsis tau mus txog pob. Kuv xav mas peb kwv peb tij twb coob tag npaum li no, peb kuj pab nkawd kwv mus txog rau tod pob ntshe yuav zoo dua. Cuam Suav Tooj, koj hais li ko los yeej yog kawg. Kuv los yeej xav hais tias cia peb pab ob niag me nyuam no kwv Cuam Soob Lwm lub cev. Tiam sis kuv muab xav mas cia kom nkawd ev li no es ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws hauv zej hauv zos tau xauj tau pom, kom ntej qab txhob muaj leej twg kav tua neeg li no lawm. Es cia nkawd ev nkawd ua li ntawd es ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws os. Txiv ntxawm Vaj Thaiv, yawg thov nej os, kuv thov nej ob peb leeg thiab, thov nej pab kuv ev, pab kuv kwv yawg lub cev os, yawg hnyav hnyav li, kuv ev tsis tau li os txiv ntxawm, kuv thov nej os. Nuj Tooj, tsis tas koj yuav quaj thov kwv thov tij lawm. Koj tus kwv Sis Loob neb twb ob leeg liam, yog ib pliag koj tsis taus lawm no mam li muab hle los rau koj tus kwv Sis Loob. Neb ob kwv tij mam li sib pab xwb ces yeej tsis txaus neb ev kiag li. Tsis tas yuav quaj tau lawm, kav tsij mus tsam ib pliag tsaus ntuj ces peb yuav tsis pom kev ua hauj lwm. Mus los mas. Tij laug Nuj Toog, puas sab koj thiab os? Yog sab koj no, so ib pliag peb mam li mus tij laug, tsam ib pliag hnyav hnyav koj mus tsis tau. Me kwv Sis Lub, txawm hais tias tij laug mus tsis tau los ntshe lawv yuav tsis pub wb so li os me kwv. Mus tau thiab tsis tau los tij laug yuav ua tiag mus li os. Nuj Toog thiab Sis Loob, twb mus tsis taus li los ua cas ncauj lus yuav ntau tag npaum li ko thiab? Rau siab mus me ntsis mas, neb ob txhais ko taw ko mus kom ceev me ntsis, tsam ib ntsis tsaus ntuj ces ua tsis tau vaj tau tsev rau kuv txiv thiab nej nyob. Mus nrawm nroos tsuag tsuag tsis txhob qw qw lawm. Ub, yawg Nkaj, yog muaj hauj lwm dab tsi ua cas koj yuav khiav tus txog siav qhi li ko na? Cov tub sawv daws, kuv hnov neeg zej zog hais tias nej muab Nuj Toog thiab Sis Loob nkawd coj los tiag Soob Lwm qab nees lawm no, es puas muaj tseeb li neeg zej zog hais na? Ub, yawg Nkaj, muaj tseeb kawg os. Twb coj hlob Soob Lwm lub cev coj mus zais lawm, thiab twb coj ob niag me nyuam ntawd coj mus tiag qab txiag rau hlob Soob Lwm lawm. Es yog li cas koj ho tuaj noog li ko? Cov hluas, ua cas nej yuav mus ua zoo li ko na? Nej mas txhum loj lawm lauj zaum no. Nej coj Soob Lwm thiab ob tug me nyuam mus tso qhov twg? Cia li coj kuv kev peb mus tsuag tsuag. Txiv ntxawm Vaj Thaiv, kuv thov nej os, thov nej muab kwv Sis Loob wb tso, nej txhob muab wb li no. Txiv ntxawm, wb yeej tsis tau tua yawg tiag tiag li, thov nej ntse wb os. Nuj Toog thiab Sis Loob, neb siab tsis ncaj tsis zoo, neb muab kuv txiv tua tuag los neb tseem tsis lees neb lub txim thiab. Ces yog li no, cia kuv mam li muab neb coj los mus tiag kuv txiv qab txiag ntawm no, neb mam li nyob hauv ko hnia kuv txiv tej kua lwj kua iab, es neb thiaj li paub hais tias lub txim tua neeg zoo li cas. Tsis tas neb yuav los quaj thov kuv lawm ua ntej thaum kuv tsis tau foob av. Neb cia li xauj lub ntuj no zoo zoo ua zaum kawg, ua ntej neb yuav tsis pom lub ntuj no ib muag ntxiv li lawm. Ha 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 ha. Zaum no neb yuav tsum nrog kuv txiv nyob ntawm thaj av no mus ib tiam lawm xwb. Ha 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 ha.